RFTF nabon uvin, tulai agal boi toh idam chet diu katahsan in, iumna cheh uva chingthei tah a ium diu chu deisah pen hintin. Tun lha hile tips neocha ti diham asei di dan jong kahe hih in, neokhat tilkhouna lampang tiu tin kahin sei inge katin. Amasa chu Gaza gal inei uvin. Akichai chai le tua hi gal Iran te a kona, Iran te gal inei kit uvin, alen jo inei uvin. Hiche hi mi jousen ihet soh kei diu tin news ho a, agamsung hi aboi lheh jengin, siren ho aging, miklat ho kilhai, jan khangkim a kilhai ti ho umin. Hiche chu ihet diu khat chu Gaza gal sanga chu tua igal u hi, amaho hi amanchah u, ihetsa bang uva chu amanchah u hoi jo ahin, akichat um jo in, a weapons ho, missile ho anasa jo ahi jeh a chun, miklat na iche chet diu katahsan in, aboina chu tua hi adeideina gamla tahtah hung kap thei u ahin, agal thu sei ding kahipon, tuni lha a hi ahile, eimi ho tun tilkhouna dinga, kivenna dinga neocha khat, imacha hijongle, ihetsa u hijongle, mi jouse chu katipon, neokhat tilkhouna diu dan a kahin sei got in tin. Tun iheuvin, tun naicha hung akap u, igam u, amaho, eihon jong iha bol uvin, amaho jong ahin ha kap uvin, asuhset u imu tauvin. Tel Aviv lang ho a, ahilou le Beit Shemesh ho vel a jong da um tah in akhen kha in. Hiche bomb hi imacha ti hinte ti theilou ahin, akhet khah khah na chu tel jing ahin, imu soh kei uvin, Beit Shemesh ho a bang chu, in building pumpi a tel lha jeng, Tel Aviv ho a tel lha jeng ahin, hiche chu kei sanga nahet jo diu hintin. Hiche chu kasei got ahipon tun. Alangkhat na, aboi kit khat chu, eimi ho hi galhang te ihi kit uvin, gal ihang uvin, igum thei uvin, hiche pen tah chu kahin sei got in tin. Kei jong kahin, kichatna hi inei lhon uvin, ikicha pouvin. Ahoi, akijenna khat jong aumin, hijongle, kivenna hi, kiven kiti hi apoimo dan. Alou theilou a kiven ngai ahin. Hiche chu eiho ijui u Torah, Halakha ho toh akitoh in, itahsa hi, ihinkho hi agenthei, a danger mun a koi phal lou ahin. Hiche chu Halakha langpang chu ihet soh kei uvin, hiche chu nasei ding katin. Tun, apoimo pen chu tun siren ho agin phat le, abang khat loi eimite hi galhang te ihi jeh uva chun, kichatna inei lou jeh uva chun akiche pei ngai pon. Jan khang kimkim a vel vel a hung gin ho vel ho a chu, avel vel a kiche pei lou ma ahin, kei jong kache pei pon, ikibang soh kei uvin, hijongle, apoimo chu che teitei ngai ahin, hiche chu kasei ma banga, i Torah vang, i Torah a pat a hung, Halakha hung toh kitoh ahin, che teitei ngai ahin, danger na mun a um phal lou, safe na a chu, ihinkho chu a safe theina ahile, jot teitei ding hintin. Chule, abang khat loi, akichat lou jeh a chun che lou, che pei lou, ngap lou, hung chu ponte, imate ponte ti umin, tun nung che kit leu hin, tun Beit Shemesh ho, Tel Aviv ho a akhet bang chu, a iti a gal a pat na hung akhet khah louna mun ahin, akisei thei pon, hoilai khet ding ham, hoilai chu ding ham, bomb chu iti che ding ham ti kihe thei lou ahin, hilou mong ding ti jong kisei thei lou ahi jeh a chun, a safety pen chu, isei ma bang uva chu, a bomb chu anasa jo in Iran te chu achangkang jo ahiuvin, kivenna dinga chu che teitei ding ti pa chu kahung tilkhou got in tin. Chule, khangthah ho chu, bang khat chu, gollhang ho chu, hinge kicha lou ding ma ahin, che nom lou ding ahin. Ahivanga chu, anute lunggim tah a, ache phat le, ipi dang hung nom lou ham, ipi ti ding ham ti lunggim tah a ikoi pa hung khu, che hung khu phal lou ahin, Torah a pat a phal lou ahin, inute suh lunggim ti hung khu phal lou ahin. Tun chule, lhangpi a, adehset na poimo kasah, tun lha video ihung sem lou nau chu ahile, chapang ho adehset na hi akichauvin. Chapang kichat hi trauma anei den thei ahin. Hiche pen hi iti bol ding ham ti pa chu kahin sei got in tin. kahet khamkham a, ahetsa mi tampi um ding hijongle, helou lai ho, ana geldoh lou, ahiloule nahsah lou ti ho a dinga chu kahin seigot in tin. Chapang hi, cha nei ho vangvang dinga chu, ipate, eiho pasal ho kicha lou jongle, ichate jal a chu gachepi chu ahoi pen hin tin. Ei um jal a chu amaho alungmong u, nang kicha lou pa chu, mi khat akicha lou pa chu, akicha hon aga vetna ahile, alungmonna khat anei uvin. Chule ichate chun ei mu le alung u mong ahin. Nangho nache soh uva, ahiloule, kei olin hung nange tia che lou ti ho chu ibol lou diu ahoi pen hin tin. Chule chapang ho chu kasei ma banga chu akichat u, trauma nei den thei u ahi jeh a chu iche phat le ol ol a tun, warning ahung jin, warning pa chu, warning phat le khun hoitah a seipeh a, tun siren hung ging jongle siren agin pa khu miklat a che ding ahitai ti a, ei ki warning nau ahin, a sign tabang ahin, chuchu kichat umlou ahi tia ol a kilhon sohpeh a, ga umkhompi a, ahithei ahile akom uva tou a, houlimpi a, tu ajeh chu kicha sasa ta khu, a siren gin phat le kicha u ahin, akichatna pat a bomb dungdung tia ahung gin ho bang khu, alung u neo ahin, chuphat le khun ihoulimpi a, akoma itoupi a, iumpi le khun alung u among in, chujeh a chu nang kei kicha lou jongle hin, ichate jal a, chapang ho jal a, ichepi uva, siren agin seh le, ajaka agin seh le, iche diu, ipui diu, ihil diu, ilhep diu, ilhamon diu, chuchu lungneona a, alung uva kichatna pa chu anei den louna diuva, anei den thei u ahin, anei den louna teitei diuva, akoma itou thei jongle, tou a, houlimpi a, thuchom seipi a, agal che dan amaho het thei dinga, alungmonna diuva sei ding pa kadeisah jeh a chu, kasei them pon hijongle, chuchu kasei thei khamkham a kahin tilkhouna dan diuva kahin sei hin tin. Chule, abang khat loi, mamat nei um in, mamat insunga building a nei den um in, chu chu che teitei din tin, mamat anei dan aphat dan pa chu, ajeh chu, ihetsa ma bang uva, building khelkhel pa ma lou a bang, eiho chung chu dan tan tin, building khelkhel hung chu hi jongle, akom vel a se kha jongle, ahui a khu, khu ha in, bomb kiti hi, ahui hi ha, wave pa khu, insunga, in ahom pa hi, apona potdoh jeng thei ahin, glass ho sese khetdoh jeng thei ahin, chujeh a chu mamat sunga che teitei a, ahiloule miklat sunga che teitei ding chu, deisah pen ahin, ithei chan a ina jui got diu hin tin. Chule, abang khat loi a miklat chena gamla um in, miklat chena gamla ho, kiche da tante ti um in, ihetsa ma bang uva chu, insunga toh building a safe pen building a ichen cheh diu katahsan in, building a safe pen chu, stair, tua akalbi pa khu na, a stair pa khu, chua khu i-um ahile safe pen hin jing hin tin. Ipi jeh ham tile, kasei ma banga chu a bomb wave in tua ahin khet phat le khun insung hom pa khu, iti kasei nem kahepon, a window ho sese khu chip deh a, asunga um sese jong asok phah ahin, asok louna mun pen chu tua stair pa khu, hin tin, building laitah a kisai jeh a chu bang um jeh a khun asok pa khu a safe thei jeh a chu, chujeh a chu miklat gamla che man lou ding ho nung, ahithei chan a che stair pa beh a chu itou diu, igache doh diu, lai stair bang le bang kikah a, window umlou, ahom umlou, a wave lut thei louna dinga, che beh a chu safe ahin, na insung sanga chu safe teitei ding ahin, che pen chu ina che cheh diu, chule miklat nai ho ahile, iti jongle, seithei ahipon, agal hi ihet cheh uvin, iti lang kichai nam seithei lou hijeh a chun, ahithei chan a ahung kinai le, adihset na, avel in sei kit in chapang ho chu alungneo louna diu, trauma anei den louna diu va chu, lhonpi a, ichate ho chu kilhonpi teitei ding, juisuh teitei ding, ei chu kikicha lou ahin, kei jong kakicha pon, kei jong kabol khat chu kahin share hin tin, neocha khat hijongle. Chuchu, chule, Numei ho hi atija dihset uvin. Pasal chu kigum te ahin. Abang khat loi, mi jouse kati pon, tua kasei jouse mi jouse ahipon. Abang khat loi, ajite akicha val ho, ipi, nakicha val e, ti pouva sei ahilou le, naval behseh e tia sei ti jong kaja ja in, chuho chu seilou ding ahin ajeh chu, mihem thisan hi akibang pon, athisan hat lou jep, ahilou le kicha hat jep mi akium in, chuho chu, hitia chu isei ahile, aphatchomna imacha umlou ahin, chusanga chu, ilungmonsah a, seithei dan dan a kilhonpi a, ol ol a che ding, lhailou ding, ahilou le, kichat um behseh lou, tu warning ahin ta. Eima iga, akicha lou pa, iga jao pa a, iga sei pa chun amaho alungmonsah uve, ti pa chu kasei nom hintin, hichan chu hintin, Kudarba.